Oke kanca-kanca, masakannya sudah jadi. Jadi kita masak mie dari kanca-kanca. Tuh apinya udah saya buat unggun, buat api unggun. Kita masak mie kanca-kanca. Dan juga kopi tentunya buat menemani. Kameranya tidak terlalu terang ya, jadi tidak jangkaunya tidak terlalu jauh. Tuh, ya paling segitu doang. Jadi kita benar-benar di tengah hutan ini kanca-kanca. Ya. Kita makan dulu ya kanca-kanca. Oke kanca-kanca, karena cuaca terlalu banyak nyamuk, jadi kita masuk ke dalam tenda saja kanca-kanca makannya ya. Oke kanca-kanca, karena di luar tadi terlalu banyak nyamuk, terlalu banyak binatang-binatang malam, jadi kita pindah ke dalam tenda kanca-kanca ya. Kita lanjut makannya di dalam tenda kanca-kanca. Iya, selamat menikmati kanca-kanca. Oke kanca-kanca, makannya sudah selesai.
Inilah suasananya kan di luar sana. Kita akan nikmati malam ini kan Kanjeng. Lanjutkan. Kanjeng, kita akan sedikit mereview tempat ini kanjeng. Pada waktu malam hari cuacanya barusan ada ini kanjeng, ada seluang yang lewat, bunyinya lumayan keras. Jadi kita akan keliling kanjeng. Nah, kanjeng, kita cari cahaya yang cocok. Ya, inilah kanjeng. Kita sudah mendirikan, sudah membuat api supaya tidak terlalu dingin kanjeng. Ya, situasinya kita akan sedikit keliling di sini. Kameranya tidak terlalu terang kan. Inilah cuaca di malam hari di tempat kita kemah pada saat ini kan. Ini ada pohon belimbing kan. Asam baunya, terus sudah saya coba tadi. Ini lebih kurang suasana ataupun keadaan di sini kanjeng. Kita akan coba ke sungai kanjeng. Mungkin kita bisa menemukan binatang apa yang bisa kita temukan atau apapun kanjeng. Bismillahirrahmanirrahim. Itu sungainya kanjeng. Ini dia sungainya kanjeng. Alami sekali suaranya kanjeng. Suara sungai mengalir. Kanjeng, bisa lihat ada kunang-kunang di sana. Inilah cuacanya kanjeng. Tuh, sana hulu. Ini hilirnya kanjeng. Semuanya. Oke kanjeng, saya akan buang air dulu, nanti kita lanjutkan lagi. Kita lanjut lagi kanjeng. Saya sudah buang airnya.
Kita akan lihat sedikit ke ujung sana. Inilah suasananya di malam hari di sini kanca-kanca. Oke, kita kembali ke kemah kita kanca-kanca. Jalannya cukup licin kanca-kanca, jadi perlu hati-hati sekali supaya kita tidak terjatuh. Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, kita kembali ke kemah kanca-kanca. Inilah lebih kurang situasi yang ada di sini kanca-kanca. Kita kembali ke kemah sana. Ini banyak tumbuhan ya kanca-kanca. Ini tumbuhan ubi yang sempat kita bikinkan videonya waktu itu kanca-kanca. Itu ada banyak. Sana juga banyak lagi kanca-kanca. Oke, kita kembali ke tenda. Kemudian mungkin kita akan istirahat kanca-kanca. Tetap semangat.